Memindahkan orang ke ibu gurunya. Ibu Merlai. Cuma mana anak kami tadi lah, ada bapak jalan. Udah diwawancara kok. Itu namanya, Pak. Ya, nama sama HP. Cukup tahu ya, di sini jadi, Mas. Hati-hati aku tadi. Aman gue. Diaman kenapa? Jambret. Jambret. Di mana? Belakang itu, samping itu. Di mana? Samping itu. Samping itu. Jadi, cak mana kau ngambek duit korban tadi? Apa yang diambek? Ambek HP, aku tu nak nyari gawe, Pak. Nyari apa? Gawe sablon kawan. Belum balik. Nah, terus? Nunggunyo, ingat lagi baliknyo, nah, ke bawah, Pak. Lah, pening, keliling nyari dia tu. Terus? Pakso, Pak. Pakso? Iya, anak sakit. Anak sakit? Anak sakit. Jadi ngambek apa kau? HP, Pak. HP. Posisi HP di mana tu? Main. Dimainkenyo. Jadi kau ambek langsung belari? Iya. Bemotor apa jalan belari? Jalan. Langsung betino korbannyo? Anak. Siapa nama? Yes, Pak. Balik mana kita? Barat. Kemana? Barat di mana itu? Sekojo, Pak. Di Sekojo. Siapa nama tadi? Ilyas. Ilyas. Umur berapa umur? 32. Nyesel lagi tu? Jadi kita nekat nyambret ini gara-gara keluarga kita sakit. Iya, Pak. Anak kita, ya? Anak. Anak. Sehari-hari kita begawe sebagai apa? Belum ada, Pak, tu nyari gawe. Memang pengangguran, ya? Iya, nyari nyablon lah, Pak. Jadi posisi korban lagi duduk, ya? Gimana? Lagi duduk. Berapa kali? Baru inilah, Pak. Baru sekali inilah. Baru inilah. Jadi sempat diamuki massa tadi gitu? Iya, Pak. Dibawa ke sini? Iya. Siapa yang ngamanke kita? Tukang Gojek. Tukang Gojek, ya? Tadi tu aku nak keluar, keluar dari blok. Nah, ado tetanggo neriak maling, jambret. Terus aku ngan kawan aku ni ngejer. Iya, iya. Nah, aku ni dak tahu siapo jambret tu kan. Yalah, aku tumbur dia tu. Oh, kau tumbur. Pakai logika be kan. Iya, iya. Kalau wong numbur, kalau kita numbur wong pasti wong marah kan. Iya. Nah, dia tadi dak marah, langsung lari pingsan. Terlepas dia aku. Kak, beliau, kawan aku yang nangkepnyo, julaknyo, langsung terguling. Kawan aku manggil korban, aku nyeget dia. Korban itu tetangga dengan kita? Dia tetangga korban. Masih tetangga kalau kami. Jadi pelaku ini sempat diamuki massa tadi? Iya. Iya. Jadi kita coba tolong ya? Aku kejeget weh. Kawan aku yang manggil korban. Jadi kita amankan, kita bawa sini. Aman weh. Uang ya. Ya, itu ya. Sehari-hari kerja kita? Apa? Kerja kita sehari-hari? Ya, kerja sambil Grab lah. Sambil Grab, ojek online ya? Iya, kerja sambil ojek online. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.